them oye counseling enti onum ko ho ampa so koye no na oye counseling na police for on catch and say warrant ya hia no bi ama wayi ensem bi ba ko mienu bi ano. Yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensema ebuafa on my Ghana so na ye de bremu one God nie the only one God in GH eho na de bia mehwe abrechefo ene Ghana for mo amobia safa na ina me recommend emamo too much GH I too much GH na enanumre na yeboa me na metutu me nan e de aba apopo no na me de ensemfoi ebrewo ye nyina enim se ye hyase 2020 no obeka se bad luck year ema ebimu sanso na ye good luck year ema ebimu so because 2020 mu no yanti asem de corona de no abagimu ama ebi ntimi nko adwuma so ebi ntimi nye dia osom ye na ye hyase ni unse honorable Kennedy e de dwumadie bi esi ne nan so na 2 program omo ye say the seat enu so no de ho gima ono so eka oman mu nsem de abi mu ye osumase abi mu ediewu ekum nipa esai nipa esanso ebukata nkrofo eje omunyoma enenu bensumani abriye because say ye hwe dwumadi akere di hyase ya o hyase ne kane no na ebi ene no nya adwen say o na honorable na obi eye MP ana adon hwanje journalist insensemu obi eye MP ana odon hwanje mu na investigation esi wada ni CID wada ni journalist ni papa akofo insem de bebre ahwefo mpom gidi se bi mu keka bi but na onu no nim dia na oyeden oye we beka say anso ni friend betu bo abo na ni na yeden esi bibi so na yehwe mu no okofa beduko bi ansensem eba say papa no cars okra nyina no ontua duty enti na ma no kɔ hɔ no ma ye na okosizi ni cars ensem de bebre sizi ni cars nya ade ama obekasa say o asofo bi mu de ono mpom so omonya asofo ni momu de sofodin no ato omo so no mu diewu ana sebe omonwoma omoye no enkyere say omoya asofo because say uyo asofo a eye den na utimi gina puppet so edidi omampani atem eye den na utimi gina puppet so ka ensemfun etia omampani a oda e ka ne sen omanya no wa hye mra ede ama menu mienu na omampani so de ma ensem we nyina pie ni say badu kobi eba out bedidi na nado tem basa bebre say yenye hunu say your president no apu na nado enye ni president on deserve presidency enti we nyina na ma Kennedy nsubufie no so no wo ade a wo ye e osuma sekura ni minim na momu no kana menka no de obufuo sisi ni cars enti epuepue mu ana Obinim nso sensem ebededi odi na no betum no no nso no sensem bededi because wo Obinim ka say coronavirus ugina o puppet enim ka o camera mu OBTV so TV ka say o coronavirus anodru na yenyina so yero mu no enije enioma because coronavirus ajibe bi afa okwapuye etifi anafo atoya obi antimi nya enwema wo so ye obi antimi nko emma njuma egu njuma essay nipa wu nkola mpeni Italy nipa wu US so wo ni de edosu enti enam sa na Kennedy say okay so now ka say wonya coronavirus anodru a wasanso akoyo sofo de ene no Obinim pie bra na fa side dro na nonti oyo no bra na je say yenya yaresa na entimi enye de wo say entimi nko yedwuma so entimi nko school je say obi antimi nye de wo so ye adofo entimi mbom empathy adofo entimi mbom nye de wo so me ye we no Obinim say on kan sa asem ni bida na honorable twantro e de atunu so e de gu nanim ase etiefo sa video na em say covera honorable wenhu a na nkonka because me kura me hu sa video no but na sa time na dwene nko ye ntimi an save we phone so ke the proof ni na be bro but ye be hwehwe se em sa be kan the omni say honorable nsema be kan nyina no na nkanya bone so because ye nyina hia ayaresa efia na se hia
say you prevent here we face coronavirus but Obinim say David that one cast asem that she honorable and tran to so and tin say more kind no so no honorable so no so okay so one can fine me I'll prove you wrong say you are not a real man of God because corona by ya so far come no to mu edinsifoɔ akonfoɔ one wine can say omomu ye radio so advert ana bramaso ye so obenya yaresa clinic fo akese omio deben clinic obia yedi because obia ni anodru enti ona boka asem na ka nyina no ka 77 ka asem de say wenya anodru na so Obinim deny ye enti we mo na go further investigation about Obinim say okay fine so be deny ya na me nso me kire o ema o expose Obinim bebre okwan bebre so Obinim mba oni omo da 13 girls just say e bro cramp bet no 13 onya e de ba he ema Obinim be ka say first picture show ye ne ba na then they ono hwe ni ko school na before be ware Florence Obinim na obaba ko ho de da just say nnuanom ye nim no kware wo mu nanso no me ntim me manti da so Obinim oba peni wo wan so be ware Florence Obinim manti David da so nso tie de afan ba me nim enti we na ona say go further no ka say go investigation ma just say mba bi awarefuo bi nso be dey so Obinim aresa ma we na Obinim asat na ne channel so ka say mma onyoma da nyina no nyame ansuma no say onyomo enda enti obiama enyi nyame mfrim na ono ano de ne pe na ono mma no ono ana kono ana ma ono mma ne den ekodaye migidi say too much here the san usue ebrem enti wetimi ahwehwe ewo ase ono mu ye de brem ono akan video no wo mu ono aka say baby ono na da no enye nyame ne soma no ono ano we omo enti mbade Obinim de warebi ode na kono arebi etiefo enti ema Kennedy suka say okay Obinim really da no be too more no suka Kennedy ka say okay fine so you so be kebi dia I will show you people pepper so o go further na e bibi pa cho say o honorable Obinim obode twaso na bibia nkode din ye paso ntwe medical crab be kebi so honorable be ya nka ye den twaso na but honorable say nipa bonifo a omu bu nkrofo jom sikedi ebi mu jom gold allegations say be mu so Obinim agi nkrofo gold e be mo chese dosun e ma branch bi crab be kasa on e 2 so be kan kwan Obinim fa so gi ni ma mebusuan gold na musuma nkrofo mu nim gold mu bi nyina wuye e ma ne ma me na onu di gold ni ko Obinim won ewu hyedem 4 days na omu nim no mko esko hu ye no na ese akwankyere Obinim di ama ne ma me no eno ena ma ne ma me no ewu etiefo me ka se news we so too much e de brem na sa akwankyere no so Obinim edi ma ne ma me no mko ye emu Obinim oil Obinim sticker Obinim nkun e wodam wono mo ma me no se so be ka se before wu no figu what that means say what the bibia kana no ana ekum enti akwa ne ka se no ma ye hu say Obinim sofo ni junior pastor bi odi Solomon pastor Solo free brand ne ma me wu ye no free na ma ne sa but no mu nim ni pa kunto ma fa later no mo fa ye no ana ka se we pastor Solo Obinim church na mama wen ana se ma ohima wen fa ona ka so ohima wu etiefo asema okan ni se obua ni so ohima wu no asema okan ni se ana ka te kon wan ka so ebusuan hyede na bi that means say na the man no epe confirmation na enu eche no frɛ kon ko wan frɛ bie besi e na me no kasa no enti we che say na omunim dia omoye ansa so na other allegations gold allegations be brave FOB no by that means say obu enkrofo no na we na enrada enso manase di betu dwa se Obinim ema benyop akwankyere na sa akwankyere no e wo se odi opimfo omu yi opimfo ba efri ni yem e de yesa akwankyere no ni nyina ne se ebe ma na sorry ni paton be den ebeba nebusuafo edom ye de kwan edom asafo edom ye de kwan na so nya dom ebre na se wan fidi om yi a om ye den ko heaven osi mesi masafo na asema do pro entimi entwi mfaso de biara da nyame ankasa no kan so ye nyame atuma na oye ni yi a onu atwidom e de brew but asofo bi ma from wesi wo se omo de bibi e friend no perseverance endurance patience no mu ni bi enti na ba ne san na fo sem no nyonkosem na mama mane no mu die wu
eti sa ben yok we kun opinfo a ni na yo Obinim akwancho de man already no Obinim who bonded that with gold issues a honam kene so we ma ya chew ana abranche so ade sa asem yo tuja say Obinim wa ma ben yok ekum opinfo a wasi ni enyimu we yi akwa na wani ma opinfo no mu ku anye say omku ni to no mu yi akwala no na ni guso ni akyekyere no na Obinim sa so ma no nsuo bi ama sa nsuo ni opinfo no den enum ye ensem de bebre onum ye no aye jimi de omu ye nyina opinfo ne hu no kokum mu ana afa so de o kire ni say Obinim so ebegina ni channel so enu so em so yi ma ho hwe enu no so ye de abremu because ogia ni channel so ka say ani na okasafa okoto ho nyoma mo ye ne mo no kasa asem we a eye similar to akwanchiro de ma ben yok ho say oh ye ka say fa nkola fresh bra maybe 2 weeks baby bra now to meet the bar then they scan bebre call them abon say we drop na scan be gum bebre internet say sa dey actually say e ya dey no practice the and no dey programmer all can say na be ya we say bia o ye ntasem dia na dey we okot for your munuma na so na ya dey no Obinim na na ye eye me nkasa bebre no ene numre so nya nimtie say eye finally no na bu nya arrest warrant se omo fa we dem kwachi Obinim na omo ntutu na no ensem a che say their allegations are by against no ono Obinim no saying na ana say no kre ana say saying no hunu ana say no kre say bibisa na waya na nimtia ebeto odwane se omo koye no Obinim eye canceling enti no omo gina na chi say Obinim yaba ye befo akọ na eja wakọ den wakọ yi ohua no enti omo to no Obinim say o kwaba like o radem aba omo koye omo cho Obinim meba omo koye Obinim say ana ye see Obinim ye den eyare a ogugo ntimi nya hwe ne so na sad ya fine o yare okay enti nimtie nimre nya ne say Obinim abaya so ni mu omo twa ni ma ya tam no e de na ko to hospital as see ameka say Obinim da hospital a police for den e guide no ne nyina ne say Obinim epie pe no na say ya den ya so ni mu na me mpese nsem we say me na me kan de ye ko hwe sa video we na ye hwe video we ewia na ya to aso dem ye counseling enti onum ko ho ampanso om ko ye no na o ye counseling ena posifo nka chen say om warrant ya omuhia no bi ama wayi ensem bi ba komienu bi ano na osofo no ka kire om say omunya abotre na o run inside ho aba no ne omo akọ afi ne peace news ye hwehwem kakra ete ye ne say o run inside ho na oba no afi o so ntimi nante biom wo yare ne ho mfa no kra che so ruani nti ama omde no akwakoto ayasa bia bia ewo East Legon but posifo nya so se na tie bia no posifo no warranta ese omse omde fa no na om ensem bia ho a ese so ombisa no ombebisa no etie for sem amohu se Obinim na say a police for twa no hie na se sia no aban dia ni saka no but I say aka no 50% aka other 50% because also ya Obinim say wakọ no meduboni bi no okunu hu because enimguase no ntimi gina no ana say enam enimguase a ato no ene eniwuo ni ntino o twentwen so ansema be yin semfo ya no entietiefo asem a atodwa na numre eni na meka mo say sa asem we nsu no wo adwenkyere biara fato ye comment section na si na too much ni pe be ready ama mo fan ana fa nsu no di Obinim ya no se bia hu ni se bia ono abo asem na nya da na Obinim asem na nya da fa comment to ase onu mu na wesu wesu serve as an example to other prophet fake prophets no mdi nyamidin ye adwuma e dey say Christianity ama nyamesoma ye din wo Ghana ha no nsi etiefo ha ana medimu besi na any update bia no too much ye dey bebrem makram